Докки Джунайд вайнехан воккха Ӏеламстаг ву, воккха жигара дакъо ву. И вина 1907-гӀа шарахь я 1910-гӀа шарахь, билггал хууш дац, Ӏовнартахь, Докки доьзалехь тайпана чӀинхо волу. Дуьххьара Ӏилма Ӏамо дӀаволавелла шен юьртахь, цул тӀаьхьа иза дӀаневаьлла, цу хенахь хилла йолу Нохчийчохь уггар ю бохуш йолу хьуьжре, Хьаки хьуьжре олуш хилла иза, Хьалха-Мартан тӀехь, хӀинца долу Хьакимеш долу меттехь. Ӏилма лахар тӀехь чӀогӀа мало еш ца хилла цо, совет Ӏедал массо а метте кхача-кхача, массо а метте жайнаш хьадагӀача, мичча метте воьдучу Ӏилма лохуш хилла цо. Вай хьахийна волу Хьака иза воккха Ӏеламстаг хилла, тӀаккха Докки Джунайд цуьнан уггар ву бохуш волу, уггар тоьлла волу мутаӀелам хилла. Иза даиман, даиман шен мукъа хенахь Ӏилма Ӏамош къахьоьгуш хилла иза, кхечаьрга хьаьжча уггар дика Ӏилма лохучарах хилла иза. Уггар йоккха пачхьалкх хилла Советский Союзехь бусалба дин Ӏамош йолу университет Бухарахь бен ца хилла, Джунайд сих-сиха воьдуш хилла цига, цо лекцеш луш хилла цигахь, цо хьехар деш хилла, цо Ӏилма дӀахьоьхуш хилла, и даиман хилла лераме хьаша цигахь. Джунайдас бусалба дин Ӏамийна ца Ӏаш, цо болх бина биологи тӀехь, астрономи, физика, математика, анатоми, тӀаккха цуьнан хилла экономический образовани, иза университет чекхъяьккхина хилла. Иза ламазан хенаш хӀоттийнарг, нисйинарг ву дуьххьара Нохчийчохь. Джунайдас доккха дакъа лоцуш хилла юкъаралла долу белхашна. Дахар даиман Ӏилма лахар хилла, цуьнан дуккха жайнаш хилла, цуьнан йоккха библиотека хилла. Нохчийчохь къаьсттина вуьшта совет пачхьалкхехь хилла болу баккхий хиламашна иза тешахо хилла, цигахь цунна дуккха хӀума гина хилла, дуккха хӀуманна юкъахь ваьллина хилла. Цуьнан кхалхар хилла Нохчийчохь маьрсабаьлла дӀабоьжу дуьххьара тӀом болуш июлехь 1995-гӀа шарахь. Докки Джунайд кхалхар хӀокху къоман гӀайгӀа а, бала а бара, хӀунда аьлча даиман хӀокху къоман сагатдеш, шега далуш долу жигара дакъа лоцучарах вара иза, Дала къинхетам бойла цунах.